بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة هنتكلم على الايميجينج اوف acute abdomen، وهو واحد من المواضيع يعني مهمة جدا في الابدومين، لكن المحاضرات اللي جت ورا بعضها كان شكلها كده كان ليها علاقة وثيقة ببعض في أجزاء كتيرة جدا من الحاجات بتتشاف هنا وبتتشاف هنا. يعني جزء كبير من الحاجات بتاعة الميزنتري ممكن تبقى موجودة في الأكيوت أبدومين، ولكن البروسيدير نفسه يعني أو الطريقة ممكن تبقى مختلفة شوية زي ما نشوف دلوقتي. إيه هو الأكيوت أبدومين؟ إن هو حاجة فيها abdominal pain، ولكن مهم جدا إنها تكون unrelated to trauma، وأساس إن الأبدومينال تروما سكة لوحدها، ومعروف طبعا هي بتعمل acute abdomen وكل حاجة، لكن علشان الحاجات ما تتفاقمش وتركب على بعضها، فالأكيوت abdomen هو abdominal pain ما هواش related للتروما. طبعا لو فتحت أي كتاب وحاولت إنك أنت تشوف ايه هي الاسباب بتاعه الاكيوت ابدومين، ودي من الحاجات اللي كانت يعني مخلياني مش عارفه احط المحاضره من انه اتجاه وكده، ان في اسباب كتيره جدا وفي تقسيمات كتيره جدا بالاورجان وبالسبب وحاجات زي كده. فدي احد التقسيمات اللي هي الحاجات اللي ممكن تبقى موجوده في الجات، زي الابندسايتس والاوبستراكشن والبيبتيك ألسر والدايفرتيكولايتس والكلام ده كله، وحاجات بتبقى موجودة في السوليد اورجانز زي الهيباتيتس والبيلياري كوليك والكوليسيستايتس، سبلينيك انفاركشن و spontaneous rupture مثلا او aortic aneurysm والحاجات دي كده. بعض الأسباب التانية ممكن تبقى بالسيستم، ففي حاجات في اليورينري تراكت، وفي حاجات في الفاسكولار سيستم، وفي حاجات جاينيكولوجيكال، وفي حاجات في البريتونيوم زي البريتونيتس برايمري او سكندري بريتونيتس. دي برضو طريقة من الطرق اللي بتقسم بيها الاكيوت ابدومين. من الحاجات اللي هي الانترستنج شوية ان في حاجات مش في البطن بتوجع البطن، ودي من الحاجات اللي هم بيبقوا تقريبا مهتمين بيها اكتر في الامتحانات. شكرا جزيلا. اوكي، جزاك الله خير. المحاضرة لم تنتهي اليوم؟ على الساعة 11:30 ان شاء الله. من اشهر الحاجات تقريبا اللي بتعمل كده هي الديزل نيمونيا، عشان كده حطيت لك صورتها عشان تفتكرها، لكن كل الناس عارفين ان البلوريزي ساعات تعمل كده، ان المايوكارديال انفاركشن بيعمل ابر ابدومينال بين، اليوريميا، وبعض الحاجات التانية ممكن تعمل، زائد حاجات مش في البطن ولكن في جدار البطن زي الهيماتومز اوف ذا ابدومينال وول، زيها زي الشيست وول مثلا. في الاخر خالص بيبقى شوية حاجات هما اللي كل يوم بنشوفهم، الحاجات التانية اقل شوية، اللي هم دول طبعا الابندسايتس على رأس القائمة، كوليسيستايتس، باول اوبستراكشن، رينال كوليكس او يورينري كوليكس، perforated peptic ulcer pancreatitis او diverticular disease ودايفرتيكولايتس. بعض الناس بتحب تقسم الحكاية على حسب مكان الوجع، فإذا كان الوجع رايت أبر كوادرنت يعني في الحتة ديت، فأكتر حاجة كلنا عارفين هي الكوليسيستايتس، أو حاجات في الليفر زي أميبيك ليفر أبسيس، أو spontaneous rupture of hepatic neoplasm. دي حاجة الحقيقة ما كنتش عارف إنها ممكن تحصل، لكن عرفت بعد كده إنها بتحصل. نعم؟ ساعات يسموها ليكينج هيباتوما. يعني تلاقي الهيباسيا كارسينوما وحصل فيها انفجار وابتدت تسرح في البطن وكده. one of the causes of upper quadrant pain ومايوكارديال انفاركشن نفس الحكاية. left upper quadrant حاجات معظمها متعلق بالسبلين والاستامك زي سبلينيك ابسس او انفاركشن وزي الجاسترايتس والجاستريك ألسر،
وده طبعا أنا في الفترة اللي فاتت دي وريت لكم كمية ضخمة جدا من الابندسايتس، والنهاردة برضو نفس الحكاية. دولت الحاجات اللي هم رايت لور كوادرانت، اللي هم عند الرايت إلياك فوسا، appendicitis, terminal ileitis, typhlitis, pelvic inflammatory disease, ovarian cyst, endometriosis، أو right sided ectopic pregnancy. وده الترا ساوند شهير لابندسايتس، وسي تي شهير برضو لابندسايتس، وفيها the characteristic appearance اللي هو ان الابندكس وفيها ابنديكاليس والفات بلينز اللي حواليها ده ليفت لور كوادرنت. اشهر حاجه فيه الدايفرتيكولايتس، والبتاع بتاع امبارح ده اللي هو الابيبلويك ابندجايتس. انا اي هوب ان انتوا لسه فاكرينه، عشان هوريلكوا حالات وانت تحاول تشخصها. العيانين اللي بيتوجعوا جامد جدا من بطنهم ما بتعرفش انك انت تعمل لهم adequate clinical examination، ومعظم اللابوراتوري انفستيجيشنز ما بتبقاش دايركتد على حاجه معينه، وبالتالي ما بتطلعش نتيجه معينه. لكن من في وسط الهليله الكبيره ديت كل الناس عارفين ان الالترا ساوند والسي تي تقريبا على راس القائمه. لكن علشان ودي ملحوظه جامده جدا في اليومين دول، ان الناس كلها تهتم بالالترا ساوند والسي تي، والكونفنشنال اكس رايز كلها بقت في الضياع. وبالتالي لما بيبقى في امتحان او مثلا عيان عمل بلين اكس راي بس، ما حدش بيبص لها باهتمام شديد، وكله نفسه يشوف ايه اللي هيطلع في السي تي وكده. لكن عاوزين نعرف ايه هي دور الاشعه العاديه او البلين راديوجرافي في العيانين اللي عندهم acute abdomen. فعلى الأقل الناس دولت بيعملوا سوباين فيلم وإيركت فيلم عشان خاطر إذا كان في intestinal obstruction ولا لأ. إذا كان العيان مش قادر يقف بيخلوه يعمل الديكيوبيتس فيلم علشان خاطر إذا كان في هواء أو إذا كان في فلويد ليفلز وكده. دول الحاجات اللي ممكن البلين إكس راي توريهم إن يكون في اير فلويد ليفلز، وده في وقت معين بيبقى معناه intestinal obstruction. ان يكون في فري انترا ابدومينال اير اللي هو بيبقى طالع تحت الديافرام في الايركت فيلم، وده معناه ان في فيسكس بيرفوريشن. و يوري كالسيفيكيشن في بعض المناطق ممكن تكسبلين الاكيوت ابدومين، زي في الجول ستون إيليس مثلا واليورينري كوليكس، او يوري حاجات في العظم والسباين والبلفيك بونز، او يوري abnormal soft tissue masses وكأن السكرين يكون كبير جدا، او اي abnormal soft tissue mass موجود. طبعا اذا بصيت على البلين اكس راي ده معمول in the supine position، ده سكانوجرام بتاع سي تي، واضح جدا ان الانتستين كلها is markedly distended by air. السي تي في الوقت ده مش هيضيف حاجه جديده، الا ان هو ممكن يوري اير فلويد ليفلز، تعرف ان ديت obstructed intestine، ويقدر يوري لك في بعض الأحيان أين يوجد الأوبستراكشن وما هو سببه. فدول من ضمن مميزات السي تي زي ما نشوف بعد كده، إن هو كان كونفيرم ده دايجنوزس إن ده فعلا intestinal obstruction. مثلا إن هو يوري لك السبب بتاع الأوبستراكشن. ممكن يشوف يوريتريك ستونز، ودي الموضة الجديدة، ان هو يبص على السوليد اورجنز، نفس الحكايه. وفي تحذيرات طبعا كل الناس بتقولها، ان الكوست والراديشن دوز ما تخليش الناس يعني المفروض ان هي كل ما يكون عيان عنده رينا كوليك يروح يقول لك اطلع على طول هيعمل سي تي وكده. المفروض يكون في بلين اكس راي الاول، جايز يكون الستون كبير جدا، جايز يكون السبب واضح قوي فتنتهي المشكله. في بعض الاحيان السي تي طبعا زي ما احنا عارفين بيبقى مهم، ولكن لازم يتحسب قصاد الافيلابيليتي طبعا موجود في كل مكان، لكن الكوست والراديشن دوز مهم جدا. لو بصينا على البلين اكس راي اوف ذا ابدومين، في حاجات المفروض طبيعي يكون فيها هواء، زي الاستومك لازم يكون فيها هواء. السمول باول المفروض يكون فيه 2 أو 3 لوبس
فيهم هواء. واللارج باول على الأقل الريكتم والسيجمويد بيكون فيهم هواء طبيعي، ولما الهواء يختفي من الريكتم والسيجمويد بتبقى من الحاجات اللي هي مهمة في التشخيص. هل العيان طبيعي ممكن يكون عنده اير فلويد ليفلز لو عمل ايركت فيلم في الاستومك؟ المفروض يكون فيه دايما يا واكل يا شارب. السمول باول ممكن يكون فيه 2 صغيرين او 3. اللارج باول مش المفروض يكون فيها اير فلويد ليفلز خالص. ده نورمال ابيرنس. لو حصل انك انت شايف السمول باول او اللارج باول، بعض الحاجات طبعا مش قضيه انك انت تعرف ان ده سمول باول او لارج باول بالهوستريشن والفالفولي كونفنتلز والكلام ده كله، ما انتش محتاج قوي علامات قويه علشان تقول لك ده سمول باول ولا لارج باول. لو العيان احنا مشخصين ان هو عنده intestinal obstruction، في حاجه اسمها obstruction series، فيها حاجات كتيره قوي في الكتب، لكن دولت اهم حاجه فيهم اللي هما ان يكون في سوماين، ويكون في ايركت لو كان العيان بيقدر يقف، او ديكيوبيتس لو كان ما بيقدرش يقف. بعض الناس بتعمل برون فيلم لو كان العيان يقدر ينام على بطنه، او يعمل لاترال اكس راي علشان يشوف اذا كان في هواء في الريكتم ولا لا. ده بيفصل ما بين انواع معينه في الاوبستراكشن. الشيست اكس راي في معظم الناس اللي عندهم acute abdomen مهم جدا، على الأقل إن هو يوري لك الحاجات اللي اكسترا abdominal زي البيزل نمونيا والبلورال افيوجن والحاجات ديت، زائد أهميته ضخمة جدا في إن هو يديتكت ذا فري انترا abdominal air. الانتستينال اوبستراكشن بيتقسم إلى نوعين كبار جدا، اللي هو الميكانيكال اوبستراكشن والفانكشنال اوبستراكشن. والفانكشنال اوبستراكشن هم اللي بيسموه ذا إيليس، والإيليس فيه منه نوعين، يا إما إن هو يكون localized يا إما إن هو يكون generalized. اللوكالايزد إيليس اللي هو بيسموه the sentinel loops، وده بيكون عبارة عن 2 أو يعني 2 أو 3 loops persistently dilated في البلين اكس راي، ولو هو واقف ممكن يعملوا air fluid level. ومن الحاجات المهمة إن في هواء في الريكتم او السيجمويد كولون، ده اللي هو ده localized part of the iris. ديت الحاجات اللي ممكن تتسبب في عمل sentinel loop في اي حته من البطن. الابندسايتس في اللور كوادرانت، والكوليسيستايتس هنا، والبنكرياتايتس والبيبتيك ألسر، والدايفرتيكولايتس على الناحيه الشمال. الجنرالايزد إلياس زي ما انتم عارفين اهم سبب ليه على الاطلاق هو العمليات. ده بوست اوبراتيف إلياس، ان المريض في عمل عمليه بيستنى شويه عقبال ما الانتستاينال ساوندز ترجع وكده. لكن لو انت عملت للعيان دوت سوباين وإيركت فيلم هتلاقي multiple fluid levels. and this Ileus most commonly بيطلع immediately post operative، لكن في بعض الأحيان بيبقى فيه أسباب أخرى زي البريتونايتس والهايبوكاليميا والهايبوثايروديزم وبعض الفاسكولار اوكلوجنز ممكن تعمل كده. في الإلياس المفروض إنك أنت ما يكونش فيه هواء في الريكتم، وزي ما احنا شايفين هنا ده post operative after cesarean section dilated small and large bowel. لو حصل mechanical obstruction وديت الأسباب، كان يكون في adhesion أو hernia أو volvulus أو neoplasm أو gallstone ileus gallstone obstruction يعني أو intersusception، بتبقى السمول باول loops are dilated، مفيش هواء في الكولون تقريبا especially الريكتم، وبيبقى السمول باول is markedly dilated compared to the large bowel. then you see هنا هو dilated bowel loops in the jejunum، وبقية الحتت التانية تقريبا مفيهاش هواء خالص. and this is another example of small bowel obstruction غالبا at the jejunal level، ودي أحد العلامات اللي هم بيشوفوها في البلين اكس راي، بيسموها the string of beers، اللي هي زي الخرز كده. كل ده عبارة عن بقية الفالفولي كونفنتلز مليانة هواء، والبقية اللوب كله مليان
ميه، وده الاير فلويد ليفل كذا واحد موجود في السمول باول. العيان ده هوت عنده dilatation of the whole colon، ولما اتعمل السي تي بتاعه الكولون is markedly dilated، السمول باول ما هياش dilated. وكل الناس بتقول طبعا لو دوت large bowel obstruction مش المفروض يكون في obstruction in the small bowel أو هواء أو air fluid levels unless إن ال ileocecal valve is incompetent. لو هو competent وماسك نفسه السمول باول ما بتتأثرش. فالعيان ده عنده large bowel dilatation in the small bowel كويسة، and lower down you can see that the rectosigmoid part is markedly thickened وفي marked narrowing of the lumen denoting rectosigmoid carcinoma causing small bowel obstruction. And this is a classic appearance of a small bowel obstruction at most likely the distal ileal level. You see that the jejunal lobes with characteristic valvular carmentis, multiple air fluid levels are noted in the erect film, denoting that there is a small bowel obstruction. بعض العلامات اللي هي بتساعدنا على تشخيص الجولستون إلياس حاجتين. الحاجة الأولانية إنك أنت تلاقي the shadow of the gallstone في حتة ما غالبا قرب التيرمينال إليوم، وإنك أنت تلاقي air in the biliary system، لأن هو لما نزل through the أمبولا إدى فرصة إن يحصل يعني extension of the air from the bowel into the biliary system. ممكن جولستون إلياس يتشخص عادي جدا من البلين اكس راي، لكن السي تي في بعض الأحيان بيساعدنا في التشخيص زي في الحالة ديت كده. إن see هنا هو evidence of small bowel obstruction and the radiobic stone. ده طبعا مش المكان بتاعه إن هو بيتزنق فيه، ولكن في بعض الأحيان ممكن تلاقيه واقف في أي منطقة، لكن the most common site هو the terminal area. العيان ده هو عنده incisional hernia، واحد من اللوبس entrapped within the hernia، وده السبب في ان هو عنده dilated small bowel وعنده multiple air fluid levels. This is mechanical small bowel obstruction. ده عيان تاني post operative وعنده multiple dilated bowel loops، وجوه الباول لوبس في multiple air fluid levels، معناها ان this is a mechanical type of small bowel obstruction secondary to post-operative adhesions. لما يكون في هواء intra abdominal، وزي ما احنا اتفقنا امبارح ان for the detection of air inside the abdomen the chest X-ray is the best view، and you see هنا air underneath the diaphragm، وهنا برضو air between the diaphragm and the lip. These are the most common causes of intra-abdominal air, and the perforated viscus is the most common. The presence of abscesses or any kind of fistula like biliary fistula. Pneumatosis coli, you remember that from yesterday there are two types of pneumatosis coli ولا واحد بس؟ في نوماتوزس انتستيناليس. النوماتوزس كولاي واحد ولا اتنين؟ هو واحد بس. طيب كويس. النوماتوزس هي اتنين، واحد نوماتوزس كولاي واحد نوماتوزس انتستيناليس. Pneumatosis coli is an incidentally found asymptomatic disease. لكن pneumatosis intestinalis is an acquired type، وده أحد الأسباب بتاعته اللي هي necrotizing enterocolitis. Then to detect the air inside the abdomen, the chest X-ray is or erect abdominal film. You see some air under the diaphragm, and also you have the decubitus film, the patient lying on one side. Then you can see air in between the diaphragm and the lip. These are the common causes of air inside the abdomen, commonly the perforated viscus, or after surgery or laparoscopy or peritoneal infection. But remember that perforated appendix does not produce air in the abdomen. وقلنا احنا السبب امبارح ان الابندكس عشان تبرفوريت لازم تبقى obstructed، ولازم الهواء يبقى مش موجود جواها، وبالتالي
perforated appendix is not a cause of intra-abdominal أو pneumoperitoneum. الهواء اللي بعد العملية والمنظار بيروح في خلال من 3 ل 7 أيام، لكن أي هواء تاني is considered a surgical emergency. يعني لو في هواء inside the abdomen من غير عملية أو منظار then you go immediately for urgent surgery. And you remember this sign, which is known as the regular sign. And because of the presence of air in the abdomen and the air inside the intestine, then you can see the intestinal wall in the plain X-ray. This is one of the signs that there is some sort of pneumoperitoneum. And also by the CT scan, you can easily differentiate between air in the bowel and air outside the bowel underneath the anterior abdominal wall. Also, you remember this example for a perforated viscus, and you see the orally administered contrast material is leaking around the liver. This denotes that there is some viscous perforation which enabled this contrast material to go outside the gut and lie in the peritoneal cavity. Also, localized air inside the peritoneal cavity may be due to intraperitoneal abscesses, and you remember a lot of cases, and I show you a lot of cases of peritoneal abscesses. This is one of them, and here you can see fluid with air, and this is some of the drains, I think, post-operative. Also, you remember, and I show you an example of a missed surgical towel during surgery. This is also another example, and here you can see the site of the missed towel, and this towel has initiated an inflammatory reaction that has resulted in intestinal obstruction and peritonitis. And this is one of the complications. You remember that these towels are usually sterile and they do not initiate an inflammatory reaction, but at instances they may initiate an inflammatory reaction. This is an example, and you see peritoneal fluid, air within the fluid, and the inflammatory reaction. زي ما احنا قلنا, the plain X-ray can also show the soft tissue masses, like this example, and you have a huge spleen reaching the iliac crest, and in this female patient you see a huge uterus containing multiple myomata, and you see the characteristic calcifications in the myomata. Calcifications are also clearly seen by abdominal plain X-rays, like this. We see an example of bilateral calcification in the kidneys, denoting nephrocalcinosis. Calcification in the gallbladder fossa, denoting porcelain gallbladder. Calcification in the pelvis, representing a uterine fibroid. Okay, and these are the causes of calcium in the seen in the plain X-ray, like biliary calculi, renal calculi, renal bladder calculi, appendicolus of appendicitis, teratoma containing calcium, and these are the rest of the examples. Then you came to the visceral causes of acute abdomen, and this is one of the most important issues, which is the cholecystitis. And cholecystitis means inflammation of the gallbladder, and this is usually the sequelae of biliary calculi obstructing the cystic duct or the common bile duct, like you see in this example. And you all know that ultrasound is the best modality for assessment of the gallbladder stones and assessment of cholecystitis as well. This is the appearance of the gallbladder by ultrasound, containing a calculus with characteristic posterior acoustic shadowing. And here you see two gallbladder calculi seen by the CT scan. Here you can see multiple gallstones which are radiolucent, containing cholesterol. And in this case, you can see gallstones with air inside one of them, and this is also one of the characters of gallstones. Then these are few examples of cholecystitis. These are the CT finding in cases of cholecystitis. You may see gallstones, and you see gallbladder thickening, gallbladder wall thickening like this, and very cholecystic fluid. You see some fluid around the gallbladder,
maybe you see some fluid around the gallbladder, and there may be signs of perforation and hepatic abscess formation. Here you can see the diffuse thickening of the gallbladder and the biliary calculi, and this is an example of what is known as emphysematous cholecystitis, where you can see air in the wall of the gallbladder in a case of emphysematous cholecystitis in a diabetic patient. Also, the gallbladder inflammation can occur without the presence of detectable calculi, and this may be due to obstruction of the cystic duct for any other cause. And you can see at that time that the gallbladder is markedly distended, the wall is relatively thickened, no internal biliary calculi. And this is the corresponding ultrasound image. كلمتكم أنا طبعا كتير على البنكرياتيتس، لكن you know that البنكرياتيتس is one of the most common causes of acute abdomen, and the pancreatitis may be acute and chronic. We are dealing now with the acute type, where the pancreas is swollen and the peripancreatic fat planes appear dirty. And in this example, you see that the pancreas is diffusely enlarged, and the peripancreatic fat planes are not clear because of congestion and inflammation. One of the complications of acute pancreatitis is the formation of pseudopancreatic cyst, and this is an example of pseudopancreatic cyst as well as inflammation around the pancreas. This is the normal appearance of the tail of the pancreas. And here you can see that the pancreas is also swollen, and here there is a lot of inflammatory reaction in the peripancreatic fat planes. And these are two different examples of pancreatitis. You see fluids around the pancreas and the fluids around the kidney, giving what's known as the halo sign. And the halo sign results because the Girotta fascia outlines the kidney and the fluid is outside the Girotta fascia, giving this characteristic halo of fat around the kidney. Then if you see a swollen pancreas with dirty peripancreatic fat planes or peripancreatic fluid collection, then it's easy to diagnose acute pancreatitis. Also, in cases of acute pancreatitis, you can see left-sided pleural effusion and gastric wall thickening because of the irritation of the inflammation. And here is an example of a well-known complication of ERCP, which is the development of acute pancreatitis, where you can see that the whole peripancreatic fat planes as well as the perinephric spaces are almost totally obliterated by the inflammatory reaction due to the initiated acute pancreatitis. One of the most severe complications of pancreatitis is the development of hemorrhagic pancreatitis due to erosion of one of the vessels by the inflammatory reaction or the pancreatic enzymes. Then you develop hemorrhage inside the inflammatory collection, and this is considered the surgical emergency. Whenever you see hemorrhage in a case of pancreatitis, what we call hemorrhagic pancreatitis, then this is a surgical emergency which needs immediate surgery to stop the site of the bleeder. One of the surgical emergencies is also what we call necrotizing pancreatitis. And in many instances, you can see here, this is the pancreatic head, which shows normal contrast enhancement. But the rest of the pancreas is totally necrotic and is replaced by what you can see, a mass of inflammatory granulation tissue. This means that the whole pancreatic body and the tail is now necrotic. And this is the sign of necrotizing pancreatitis. Whenever you inject contrast material, the normal pancreas, which is not necrotic, takes the contrast material, while the necrotic part of the pancreas is not enhanced. Then when you should remember this, whenever half of the pancreas becomes necrosed, the mortality rate may reach about 30%. If you see that more than half of the pancreas is necrotic, then you expect 1/3 of the patients will die.
In this case, this is a classic appearance of a pancreatic pseudocyst secondary to pancreatitis, which is located in one of the spaces of the peritoneum, which is the Lister sac. Very good. Then you remember a lot of cases I presented of appendicitis, and then this is the normal appendix. Whenever you see air in the appendix, you consider it normal. But if you see that the appendix is totally obliterated by fluid, and the appendix is dilated, and the periappendicular fat is dirty or congested, then you know that you are dealing with a case of acute appendicitis. And this is the sequelae you have seen before of the development of acute appendicitis. The appendix is obstructed by appendicolus, for example, or any other obstructive material, and the obstruction results in increased intraluminal pressure, venous engorgement, and arterial compromise, tissue ischemia, and infarction and perforation. This is the appendix, which is markedly dilated, filled of fluid, and this is the appendicolus, which is usually associated with the cases of appendicitis. But sometimes you can see that the appendix is markedly dilated, filled with fluid, and you cannot identify the appendicolus, then this is also acute appendicitis. And you see that the periappendicular fat planes are obliterated. This is a classic appearance of acute appendicitis. You see the appendix is markedly dilated, the wall is thickened, the fat planes are partially obliterated, but you cannot see an appendicolus in this condition. Sometimes the appendix may be perforated and results in localized air accumulation at the site of the appendix, or may result in what we call an appendicular mass, اللي هو a mass of an inflammatory granulation tissue which is located in the right iliac fossa. Then you remember this, what we call the appendices epiploica, and I have demonstrated some of the normal appearances of the appendices, and these are other. Look at these fatty projections coming outside from the colon lumen, and you know that these are the normal appendages. الابنديجز الطبيعية هي عبارة عن الزوائد الدهنية اللي طالعة من جدار الكولون, and you cannot see unless there is fluid in the peritoneal cavity, and like these are some of the examples of the normal case. زي ما احنا اتفقنا, بعض الابنديجز ديت ممكن نتيجة الموبيليتي وانها ممكن تبقى تلف على بعضها وتبقى يحصل فيها torsion and ischemia, then you got what we call epiploic appendigitis. In this case هتلاقي a small lesion which is mainly formed of fat, this is the appendages, and surrounded by a line which represents the peritoneum with a central dot of relatively hyperdense appearance, and this is the thrombosed vessel which has resulted in this. If you look outside the lesion, you can see that the fat planes are partially obliterated due to the acute inflammatory reaction in this particular situation. Then he came to inflammation of the colon, وزي ما احنا عارفين ان اشهر حاجه بتعمل انفلاميشن للكولون هي الدايفرتيكولايتس لو كان في دايفرتيكولي. وعلشان تشخص ان العيان عنده دايفرتيكولايتس لازم يكون في دايفرتيكولي سليمه فيها هواء, لان في ليجنز كتيره جدا في الكولون انفلاميشن زي الكولايتس العاديه والاسكيميك كولايتس والسودوممبرينس كولايتس, حاجات كتيره جدا. لكن الكولايتس او الكولونيك inflammation secondary to diverticulitis, you should see some divertically containing air, then you see marked colonic wall thickening, obliteration of the pericolic fat planes, especially on the left side of the colon. And this is an example of an inflammatory colitis which is not related to diverticulosis because of the absence of diverticuli along the colonic wall. But all you see here that the colonic wall is markedly thickened,
and the pericolic fat planes are relatively obliterated, then you say that this is colitis of whatever etiology. And this is another example of colitis affecting the rectosigmoid colon with diffuse colonic wall thickening that happened after biopsy to be of the pseudomembranous type, but in imaging you just say this is a colitis and this is an انيما دكتور انيما ده سي تي. لا كونتراست قصدي الصبغه محقونه من تحت. في بعض الأحيان you need to inject contrast material per-rectum to delineate the rectosigmoid area adequately. And now you don't have any problem for the diagnosis of diverticular disease by CT or by barium enema, and also to diagnose diverticulitis by CT or by barium enema. And remember this appearance of diverticulitis. This arrowhead points to the normal diverticuli, and the colon is markedly thickened with obliteration of the pericolic fat planes. Then this is another example which represents a severe form of diverticulitis. And you can see the rectosigmoid colon is markedly thickened. You can easily identify some of the diverticuli, and you see the colonic wall enhancement and the marked obliteration of the pericolic fat planes. Another example of diverticulitis in the left-sided colon, and you see the diverticuli, you see the colonic wall thickening, and you see the pericolic obliteration of the fat planes. This is the usual trend nowadays to have a CT scan for patients suffering from renal colic just to identify the site of the possible radiopaque stones. And الحقيقة الصور ديت بقت دلوقتي هي أشهر حاجة، يعني أي حد بيعمل مالتي ديتكتور سي تي فور رينال كوليك لازم يطلع الصورة ديت، بتسهل علينا قوي القراية عن الأكزيال ايمجز اللي احنا نقعد نبص فيها كل شوية. Then you can easily see that this is the pelvic ileal system and this is the ureter, and here is the stone, which is the cause of this back pressure, and you see the dilated pelvic ileal system. But in this example, you can see the pelvic ileal system, and this radiopaque shadow is outside the course of the ureter, meaning that this is a phlebolith. Then you can easily discriminate between the phlebolith and the stone by these reformatted images. This issue is very difficult in the axial images obtained by CT. Then you remember some of the cases of acute renal troubles I mentioned من قبل كده, and this is the acute pyelonephritis. Acute pyelonephritis or acute condition in the kidney will result in swelling of the kidney, deterioration of the renal function, and stranding or congestion or dirty appearance of the perinephric fat planes, and this is one of the cases of acute pyelonephritis on the left side. Acute pyelonephritis may progress to form renal parenchymal necrosis, and at that time you got marked swelling of the kidney and areas of dead renal parenchymal tissue. The enhanced renal parenchymal tissue represents the viable tissue, and this is the dead renal parenchymal tissue. One of the causes of acute abdomen is, and this is one of the severe causes, is the leakage of abdominal aortic aneurysm. And in this example, you see that the aorta is markedly enlarged, and you see some fluids around the aorta in the retroperitoneum, denoting leakage of the aortic aneurysm. And they said that the rupture or leakage of aortic aneurysm is a catastrophic complication with a very high mortality rate, reaching about 95%. And up to 40% of the patient die within the first hour, unless you are able to control the site of the bleeding. This is the aorta, which is markedly enlarged, and this is the hematoma with extravasation of contrast material around the aorta in the hematoma, denoting aortic rupture. This is also an example of aortic aneurysm
with leakage of hemorrhage through the aneurysm, and you can see a big hematoma to the right side of the aneurysm. And this is the normal aorta, this is the normal IVC, so that you can compare the appearance between the normal aorta and the. Actually, by CT and also by MRI, you can see aortic aneurysm. And aortic aneurysm is usually an incidental finding. It does not usually produce symptoms unless it involves one of the organs or one of the major vessels. But if it is like that, it's usually asymptomatic, and you can use the CT facilities to assess the aortic aneurysm, like this one by this multi-detector CT aortography, and you can see this aortic aneurysm in the abdominal aorta below the level of the renal arteries, and you can rotate the image so that you can see the aneurysm from the anteroposterior aspect, and you can also color the image any color you like. Aortic dissection is also one of the causes of the acute abdomen, and this is the dissection by the multi-detector CT, where you can easily identify the intimal flap passing through the whole descending aorta and extending into both common iliac arteries as well. This is the axial image showing the intimal flap, the true lumen and the false lumen. And whenever this dissection involves one of the major vessels, then the patient starts to complain according to the vessel which has been involved. This is an example of an aortic dissecting aortic aneurysm that has involved the renal vessel, the renal artery. Then after injection of contrast material, the right kidney excretes the contrast, while the left kidney did not excrete the contrast, meaning that the renal artery is occluded and there is no more contrast material going to the left kidney. خلاص، حد عنده أي أسئلة؟ طب تجاوبوا انتوا؟ ماشي، توكل على الله. أنهي حتة في الجسم دي؟ ممتاز. فيميل ولا ميل؟ ممتاز برضه. يوترس اهو. يوترس اهو، انتستين وبتاع. طيب بلفس وفيميل يبقى ايه؟ نعم؟ طبق بريجننسي فين هو؟ رايت إليك فصة فيه ايه؟ ستراندنج او معرفش ايه. ستراندنج، كويس، خير. ومالك بتقولها في السر كده؟ مفيش أي الستات ما ينفعش يجيلهم appendicitis؟ ينفع طبعا. and this is the appendix. طبعا this is the appendix، وبيشيلوا لهم الأوفري مع الأبندكس عشان احتياطي. This is the appendix which is distended with the stranding of the periappendicular fat. Then you don't see the appendicolus, and this is the case of appendicitis. Yeah. رجعها. Salpingitis. What do you mean by salpingitis? الفالوبيان تيوب مش بتبان خالص في السي تي، حتى لو هو هيدروسالبنس ممكن نشوفها، لكن السالبنجايتس بس كده لوحدها صعب جدا. اوكي، what do you think about that؟ كاتب لك انا تحتها. دي طلعت كده بالصدفة. This is a very early diverticular disease of the colon. You see the diverticulum and you see minimal stranding of the pericolic fat planes, denoting diverticulitis. نعم. Appendicular mass. The good suggestion. حد عنده اقتراح تاني؟ كويس. This is the male patient عنده 30 سنة and you see in this area a large inflammatory soft tissue mass filling the right iliac fossa. And you remember that one of the complications of appendicitis إن هي تعمل
a slow perforation and it results in what we call an appendicular mass, and this was an appendicular mass. What do you think about that? هو diverticulitis ولا colitis؟ لا كولايتس. في بس في diverticulum. شاطر قوي. بس في مش diverticular complicated. في diverticular بس الكولون is thickened والpericolic fat planes are obliterated، يبقى diverticulitis. اوكي. ده عيان عنده 43 سنة presented by acute lower quadrant pain. appendicular mass يعني. appendicular abscess. تيجي متهيألي بعيد شوية عن الابندكس ده. طلع فوق شوية يعني حضرتك؟ شكله كده طالع فوق شوية. على أساس إن bifurcation ده ده في الاسندنج كولون صح؟ خلاص هتبقى ماس قافلة وعاملة external obstruction بس مفيش signs of obstruction خالص. والعيان presented by acute pain. colitis. ايه يعني you think this is a neoplasm؟ Yes. لا مش شكل الفرن. المهم ان احنا فعلا قلنا كده ان this is a colonic mass وانها ممكن تكون malignant وكده وهي excised وطلعت hemorrhage in a diverticulum. يعني كان في diverticulum في الكولون. لو انت رجعت بقى دققت شوية هتلاقي هنا هو في diverticulum كتير. طيب ده البيوبسي ريزلت. ده عيان عنده 50 سنة وعنده right sided colic like abdominal pain. colicky abdominal pain. ابيبلويك appendicitis. الدكتور خالد بيقول دي ابيبلويك appendicitis. كبيرة قوي دي appendicitis قد الدراع. بس فيها الساين. لا بس ده اسود مش ابيض. ممتاز والله انت سرت صح؟ ممتاز. This is intersusception اللي هو باول جوه الباول. Yes. Very good. What do you think about that? ما عندكش حجة تاني بقى ولا ايه؟ وما عندكش مشكلة زي ما بيقولوا هذا صح؟ وريت لك انا diverticulitis لما قلت يا كيفس صح؟ And this is diverticulitis, multiple diverticuli, pericolic abscesses. Very good. آخر كلام. طيب حلو قوي. الذعر لازم تبقى ثابت على المبدأ. This is appendix. ما هيكون في ايه هنا غير الابندكس يعني this is the appendix which is dilated مليانة fluids والبري appendicular fat planes obliterated ما عدا ان ما فيش appendicolis واحنا اتفقنا ان الابنديكولس ممكن تبقى موجودة وممكن ما تبقاش موجودة. مين؟ intestinal obstruction بس مش باين السبب بتاعه. This is dilated small bowel loops and multiple air fluid levels in the CT scan and this is a small bowel obstruction. ureteric stone فين هي؟ اوكي this is very minute calculus. ممكن طبعا في الاكزل images تنفع تبقى فليبولس وكل حاجه لكن the reconstructed images showed ان هي جواها stone and this is ureteric stone. intestinal obstruction من 50 سنة female complaining of diarrhea loss of weight 5 months for 5 months. 10 years ago she underwent ovarectomy for borderline malignancy and this is post-operative, long post-operative mechanical intestinal obstruction due to adhesions. Okay.
استنى نشاور عليه دي جولستون ارياس. جولستون مفيش اوبستراكشن يا ابني، الانتستين كلها كويسه ما فيهاش فلويد ليفل، يبقى ازاي يكون جولستون ارياس؟ لا مش تحت فوق شوية. ايه هذا كونتراست هذا كونتراست. بص في سبب، هذا لا لا كونتراست لا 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 وهذا كونتراست. اللي فوق ايه ده كلاسيفيكيشن هذا اللي انت شايفه بقى. كلاسيفيكيشن مش كونتراست. باول انجري، الباول وول از انهانس، بس طب هنعمل ايه؟ بس مش واخدين اللي هي ابندجايتس عشان النقطة بيضاء. انا شخصيا لو شفت ده هقول عليه ابندجايتس. ابندجايتس ابيبلويك عشان في دايريا من بره وفي بتاع من جوه، بس هم شافوا ان ده ابندسايتس. and this was appendicitis دهيت. خلاص طيب خلاص حرمت. بعدين بقى يجي لك اول صوره فيها diverticulitis تقعد تضرب اخماس في اسداس كالمعتاد. and this is diverticular disease with diverticulitis. These are the CT findings of diverticulitis: thick wall colon, multiple air filled diverticuli. مهم جدا لازم يكون في diverticuli and the pericolic abscesses أو inflammatory reaction with stranding of the pericolic fat. small bowel obstruction. في سبب واضح؟ ايه فين؟ ده؟ رايت سايد رايت سايد ده؟ ماتيريال ده الكولون ده ما فيهوش حاجة. السيجمنت هذايا اللي شايفينه موجودين تحت فوق. تحت دكتور يوهنا. نو اب علمت اي سي اي هذا ده؟ نورمال خلاص. can you diagnose intestinal adhesions بالCT؟ طبعا لا. لا احنا التشخيص الادهيشنز بيعتمد على ان في intestinal obstruction ومش باين السبب. وده the most common cause of intestinal obstruction هو الادهيشنز. والسهم مشاور عليه active bleeding. This is the aortic aneurysm and this is the site of leakage. This is the periaortic hematoma and this is extravasation of contrast from the aortic aneurysm. هل في أي حد عنده أسئلة؟